Siła łemkowskiej kultury. Witam serdecznie na 8. spotkaniu 3 pokoleń z kulturą łemkowską. Daj Boże, dobry wieczór, witamy Was na 8. striczy 3 pokoleń z lemkiwską kulturą. Z nami na scenie są najmłodsi artyści dzisiejszego spotkania. Drodzy goście, poznajcie najmłodszą grupę łastliwoczki, czyli łastwowczata. Dużo nie trzeba o nich opowiadać, wystarczy na nich spojrzeć. Koncerty tej grupy są najmilszą chwilą dla ich rodziców, ale także dla ich opiekuna, czyli Małgorzaty Herbut, która na próbach uczy ich piosenek swoich przodków. A nie jest to zadanie łatwe, ponieważ nie wszystkie łastwowczata potrafią już czytać. Zachęćmy wielkimi brawami przyznanych, może i małych wzrostem, ale wielcy duszą artyści. Wielkie brawa, łastwowczata! A żony ja młoda
rok, a nasz Tominasz to Mataszyna. Kole ja mam sam do sobą do staplenia. A nasz Tominasz to Mataszyna. Kole ja mam sam do sobą do staplenia. Żeni chleba pączoszki, na ich chryły nożoczki. Żeni chleba pączoszki, na ich chryły nożoczki. A nasz Tominasz to
najmłodszym spadam ze sceny, a ja mam dla was jeszcze podarek. Dziękujemy zespołowi Łastywczaka za występ. Na ręce naszej najmłodszej koleżanki z zespołu Poczesna Gramota, a Poczesną Gramotę ukrzyżowała pani Wanda Kuzesiewicz. Jeszcze raz dziękujemy za występ.